Jumah titiang pangati-pangati, santukan puniki, Bos, pang naenin prasida digelis ring sajeroning runtukan. siaga, niki pangilihan punika pamenakan, pangilihan tiga-tiga punika, pastika wénten kait ring sajeroning pamargi déwa yadnya. Wus sakénten, rikalané tedun Ida Betara prasanak makasami jaga purwa jaga katuran padantengan punika ring tapa, wau Ida kapendak antuk Ari Rejang Déwa saking Banjar Suwung Batang Tegal. Éling niki mangda sida. Nggih. Tunas titiang, Banjar Panyangga, nika wénten uperengga-uperengga manut ring petitis tunas punika wénten jero mangku komang punika. Wénten penuntun, nggih. Ambil punika, penuntun, penuntun punika. Wus kénten Ida Betara. Nggih. Pratima punika durin puseh. Mangda kitedunin punika. Nika kasumbu ring Danu Ida Betara sané sampun kacumawisan kapatutan punika. Durus mangda sregep punika makasami, ngaduan kadi sapunika, atur piuning titiang riantukan puniki sampun pas galah puniki jam 5, mangda jaga kakragian punika makasami. Tunas titiang ring jero mangku puseh. Taler sané ngwantu jero mangku jaga nedunan pratima taler sané tios-tiosan, uperengga-uperengga mangda nganutin tata titi sané sampun mamargi. Nggih. Tunasang jero mangku kadén. Mangda nedunan napi. Nika sisi kauh. Inggih, sisi kauh. Sami. Malih, oh. Nika, nika tedun. Tedun sami. Paling bos kasanggra antuk Rejang Déwa. Nika tedun nika sami. Mangda siaga. Nggih, prasanak makasami. mangku-mangku prasana makasami, mangda siaga jaga nedunang ida perawatan suang-suang. Jaga kapendak antuk tarian punika malih jebos, wénten tari Rejang Déwa. Nggih. Tunas titiang mangda siaga. Tunas titiang, ayah-ayah jero mangku mangda mriki jebos, nggih. Jero mangku prasana taler jero mangku tios niki, jero mangku pasak malih jebos, unggah punika cani-cani punika ring rikalaning jaga murwa. Punika nggih, nika. magenah siki-siki. Menawi sampun uning punika makasami ring sajeroning pamargi. Tunas titiang Rejang Déwa mangda siaga. Rejang Déwa. Niki saking punia ilén-ilén puniki panyatusan Banjar Suwung Batang Tengal, juga polih ngayah diwawu panyatusan Banjar Gaduh. Nggih. lanjut, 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 lanjut. Wah, bentar lagi, ampun. Inggih. Gentos punika katabuh ritatkala puniki sampun wus. Punika rejah déwa sané mangkin tunas titiang tetabuh punika kagentos antuk jaga Ida Betara Jaga Murwa. Tabuh Murwa, nggih. Durus margiang. Yéning wénten ping tiga, pastika sampun Ida Betara Luiring Sukuh magenah sisih teja, wénten punika Ida Betara Dalem Gunung Sari, Ratu Gedé Gunung Sari ring Cikangin, wénten Ida Betara Pengilian punika ring sisih kelod punika, Ida Betara Macan saking Banjar Tengah. Inggih, suksma. Istirahat. Maka asap arak berem punika. Nika sisi kangin. Rikalaning sampun mamargi punika, ika, akadi sapunika taler ring catuspata. Nggih. Genah titiang pangaji-pangaji, bentokan puniki, situasi, cuaca, kenyamanan, oké. Durusipun, malih jebos genah titiang ayah-ayah jero mangku, mangda prasida ngaji. Niki sampun wénten cihna niki ring sajeroning pamargi padatangan Ida Betara. Nggih, arum-arum nggih. Acara punika taler sané tios-tiosan Ida Betara Prasana suang bos mangdané prasida digelis ring sajeroning runtutan upakara sané jaga kamargiang. Kurang ayah ilén-ilén tiga punika nggih. Tiga tari lepas punika. Mapaica ring iraga sinareng sami sekala niskala. Inggih, dumugi geris ngluhur puniki makasami. Pangantukan sampun taler Jero Mangku Prajapati, sida rauh mangkin. Jero Mangku suwung kenal. Kedadosan punika durusan mangda nyujur balé panjang. Riantukan sabah punika. Ida Betara menang jumeneng. Ngaraga nggih. Ring tentang gén pendek. Bisa. Tentang lembu gén mangga lembu. Terus, nah, ini ngarum-ngarum. Kadi sapunika tunas titiang riantukan puniki sampun becik pamargi, mangda sampun mawangi malih. Nggih, niki sampun ciri niki. Nah, saking Banjar Kaja, saking Banjar Lantang Bejuh. Niki pangaji nika pengaruh nika, yén sampun pangaji pamargi pasti luhur punika nggih. Kita niki. Nggih. Pun. Pun. Wacana terus. Pun. Nggih. Iya. Sampun, sampun, sampun. Tengah, tengah.